Багдад аэропортехь вийначу Къудс декъан буьйранчаца инарлаца Сулеймани Касемца Ӏодика Тегеранехь бӀеннашкахь, эзарнашкахь нах арабевллера. Пачхьалкхан массо а телеканалаша гойтуш яра цигара церемони. Ислам революцин гӀаролхоша арахьа дӀахьочу тӀеман барамех жоп луш хилла Къудс декъан буьйранча инарла Сулеймани Касем вийра кху беттан 3-чу дийнахь Багдадерчу аэропортехь дроне тохаршца. Инарла Сулеймани Касем вер Американ дӀадекхадош делла Тегерано. Ткъа президенто Трамп Дональда кхерамаш тийсина ГӀажарийчоьнна, ракетан тохарш дийр ду культуран ширачу гӀишлошна цхьаьна, нагахь санна Сулеймани верна бекхам бан гӀортахь аьлла. НуьцкъашкӀа керлачу шеран барамашка баьхнера махкара бахархой аьлла хаамийн гӀирсашкахь баржийна хаам харц бу аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Нохчийчоьнан мостагӀаш ца лалуш, шайн кхин дан хӀума ца хиларна гойту оьгӀазло ю и. Адамийн маршонаш ларъеш яц, кхузахь демократи а яц бохуш, Ӏедалхошна бехкаш дохкуш яздо Кадыровс. Хьалхо мехкан куьйгалхочо дӀахьедира, Соьлжа-ГӀалахь керлачу шарна хӀоттийначу базан гонах 120 эзар сов бахархой гулбеллера аьлла. Ткъа тӀаьхьо зорбанашкахь дийца долийра, бертаза арабаьхнера махкахой бохуш. Ведучийн къоьзан Ӏамтен микроавтобусаш лелар ю Соьлжа-ГӀалара, Гуьмсера аьлла хаам бина Къилбаседа Кавказан гӀуллакхийн министран хьалхарчу хьовса Байсултанов Одес. Mercedes-Benz Sprinter олу комфорте жима автобусаш хир ю туристаш дӀасалелош аьлла дийцина Байсултановс. 2019-чу шеран зерашца 3 миллионе кхийна Британехь бехачу бусалбачийн терахь. Пачхьалкхан къаьмнийн статистикан бюрон информацина тӀе а тевжаш, хьостано дийцарехь, Лондонан цхьаъ йолчу кӀошташкахь 50% сов бу бусалбанаш. Ткъа 2018-чу шеран зерашца Лондонехь вехаш вара 1 миллион 26 бӀе бусалба. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.